Mungkan shara shagu chyam bra nga ai Wunpawng ni sha yawng hpe Happy New Year ngu na shakram ai. Anhte mungkan ana zinli myu myu a majaw, 2020 hta grai jam jau saga, jam jau ni, n kaja lam ni hpe tawn shaning dingsa hta tawn kau da, 2021 gaw wunli lu, wundan pru, bum man shagu, jan pru, bum myi shagu awan tu rai wunli lu, wundan pru, myit ai kaw hkrawn hkra, sawn ai kaw tau ta, hka hku ja tam yang manu, hka nam ja tam yang magu, lamyen lahpra n kashawt, manyen hpundu n ahtu, wunli lu wundan pru, myit ai kaw hkrawn hkra, sawn ai kaw tau ta rai na, ngwipyaw hkam kaja, sak galu ngwipyaw hkam kaja, shaning nnan rai u ga, ngu yawng hpe shakram dat ai, yawng hpe grai chyeju kaba sai.